Brian Banda zikuoneka zonena kuti ku MBC ayi akuyigwira bwino kumeneko ndipo tutayamikire amenewa zikuyenda bwino kumeneko komano akhala pansi ndikupanganso akuti ubaletu ndi akuti China National Radio kuti ayambe tsopano kumachitano zinthu limodzi anthu aku China dzithu maulutsakonso mapulogalamu awo kuno ndekuti pa MBC kumakamba zoti bwino oti kumeneko zikufuna zonena kuti kenako tiyambe kuva China yasanduka tsopanono ngati macolonial masters ngati mmene zinkakhalira kale lija atsamunda kumapeza kuti ayamba zimenezo bwino kumeneko ayi tifotokoze kuti zikukhala motani ayi kunalitu akuti kukambirana mpakana ndiye kuti nonkupatsana malaisensi pakatitu pa aku MBC komanso a China National Radio and Television Administration kwapatsa ndithu zilolezo zonena kuti akuti aku China a China National Radio amenewa akhoza tsopano kuyamba kumaulutsa mapulogalamu awo achichina pa MBC ndiye kuti anthu akatsekula MBC azithanso maonera zomwe zikuchitika ku China mwayiona mapulogalamu akumeneko sangakhale onse koma ena ndi ena omwe akuti ndofunikira ndetu kumeneko kunapitatu ambassador wa ku China kunoko ku Malawi yemwe dzina lake ndi Lunchu kaya ndi Lunchu kaya ameneyoyo wapeza kuti poyankhula kunena kuti izizi ndi zofunikira kwambiri chifukwa chani zithandizira ndiye kuti anthu kunoko ayambe kudziwa kuti kodi ubale wa China ndi Malawi uli patino ndipo izizi zingathandiziranso kwambiri kuti ndiye kuti mayikowa ayambe kumapindula kuchoka m'maubale amenewa dziko la Malawi pamene likupindula China so ndiye kuti kumatani kumapindula timvetsetse bwinobwino usati ndiye kuti yambe kumalingalira kuti ma Chinese akabwera kuno angobwera cholinga chonena kuti no adzatenge ndiye malo athu dzingongolate patsazi kutsogolo kuno adzatilanda chakuti tiyambe kumvetsetse kuti kodi ubale wake umayenda bwanji zikukhala motani kwenikweni amakambanso kunena kuti izi zitu petu kamba zoti zimvetsetse anthu amba kumvetsetsa nkhani za ubalezi kungokamba kumwina chinthu chimodzi pali policy ina yomwe imachedwa kuti no one China policy ndekuti anthu ambanso kumamvetsetsa policy imene iru imakamba zonena kuti no katundu yense amene achoka ku Africa ndikumakagulitsidwa ku China tatenga katundu wathu uno kangulitsa ku China ndiye kuti no timayenera zonena kuti tiyadzalipira a China aja msonkho mwayiona katundu ochoka ku Africa kuno ameneya ndiye kuti a China aja adzitchajapo msonkho kuno mpoti mabweretsa katundu dziko lathu ndi dziko mwathu muno katundu anuyu mwakurere monjezerapo ndiye kuti tukachani kapini pamenepo pa katundu wina aliyense akunena kuti iwo a China anakhala pansi nkunena kuti no Africa mmene ilili muno tidzikhalanso ndiye kuti ndikumayipinjanso motero ngati mbali imodzi yoyithandizira mabizinesi aja titomabweretsa katundu kunoku nkumapangabe ndalama kochuluka iwo asadzilipira msonkho pobweretsa katundu wawo kuno anachotsa ziti zimenezozo katundu wochoka ku Africa yekha koma ochoka m'mayiko ena ndi enawo ameneyo ndi amaloledwa kuti amalipira msonkho waku America amene alipire msonkho kaya anthu wakuti amene alipire msonkho koma yekhayo uyu wachoka ku Africa kumalowa mu China sakuyenera ndiye kuti azilipira msonkho ma Africans kuti ino anthu ambe kumamvesesa zinthu ngati zimenezozo ndiye kuti mwina mwake pafunikirabe kuti mapulogalamu ngati amenewa adziulutsidwa akamaulutsidwa pa MBC paja kanthawi kena kake ndiye kuti anthu angamatani angamaphunzirepo zimenezi kubwera ndiye kuti no a Brian Banda omwe tikudziwa bwino kuti iwo ndiye kuti ndi abwana aku MBC amakamba kunena kuti iyayi nkhanitu zomwe zili apa ndi zonena kuti mapulogalamu amenewa mungamakhale pasi mwina nkumalingalira zonena kuti iyayi atsamunda abwereranso iyayi mapulogalamu amenewawa sizoti tikungobweretsa mapulogalamu chisawa tikubweretsa mapulogalamu omwe ndophunzitsa komanso amene angakhale ndiye kuti osangalatsa inde tikusangalatsa kuti apo komanso ndiye kuti tani muli maphunzitso ena ake amene tingathe kuphunzira kuno ku Malawi imene ndikutithandizako somwina kuchita zinthu mosiyana I believe kunena kuti mapulogalamu eti how I wish adzibwera ngati adzaonena kuti no mmene maskulu awo amayendetsera ku China maskulu awo omachita ntchito zamanja choncho mwana umampititsa skulu anakaliwa chichepere kuti akayamba kugwira ntchito zamanja osati omakamphunzitsano basi photosynthesis zinthu zoduka mutu zopanda ntchito zoti sizimagwira akuti no basi no miyendo ya chiwala ndi chani zimenezo mwina tiziphunzirako zinthu ngati zimene zoona kuti kodi no ana akakhala ali mu standard 1 amaphunzira kodi no kupanga ma toothpick kodi amaphunzira kapena kupanga ndege lija lowuluka timatoyi tija
live tiziphunzira zinthu ngati zimenezo mwina maprogramu ngati amene atabweresedwa mwina zingathandizetu. Ayi akukamba moteromo komanso amanena chonchi izizi ndi mwayi a Brian Banda akunena choncho ndi mwayi wapaderadera kunena kuti no pali zina zake zachikhalidwe zochitika ndi kuti ku China zomweno anthu ena amatopita kukaziona live koma si wina aliyense amene no kumalawi kunanga wanitsa kukhala transport kupita kumene kuja ukaziona live zimenezi angazionere ndi kuti pa MBC paja kodi ma Chinese wa akanyamula chi dragon chonchi nkumathamanga kodi zimatanthauza chani zinthu ngati zimenezo zomwena amalawi angamazione no mosavuta kusiyana ndi kuti no azipezekona kuononga ndalama mapita amene kuja si wina aliyense amene angakwanise ndi zikhala ngati zabwirano so anthu umatha kumazionera kunyumba kwawo kuja. Ayi akuterotu Brian Banda ndithu amene ndi director wa MBC. What can we say? Nkhani yathu apa tikamba ya colonialism koma tikambe no kunena kuti no mwaopanga cheke kuti Brian Banda MBC akuyendetsa bwino ngakhale tu ujapita muthalika adakamba zonena kuti no MBC mukuyendetsa bwino pano ndimaonera maprogramu a MBC poyamba sindinkaonera chifukwa chonoti nkhani zimangokhala kutukwana ine basi iyayi nkhalamba yopita muthalikayo mbava yonso chisale ndi anzake iyayi koma apapa tikuona kuti no zinthu zochitika mosiyana kumeneko zomweno nzopatsa chidwi nde muyiyendetsa bwino. Guys, Brian Banda tinene chonchi Brian Banda keep it up akuyendetsa bwino kwambiri MBC imeneyi pakana pano mavuto sangalephere here and there koma sitikumva zonena kuti no awo anyozedwa awo apanga chani ayi kuli professionalism at least of course ena madandaula ayotsedwa ntchito ena apangidwa transferred for ankanyoza pita muthalika chanjani we don't know how zinthu zimenezo zikuyendera komano tikhoza kukhala pasi pano kunena kuti no simunamveko ndi kuti no MBC akunyoza chakwera chifukwa chonena kuti no DPP alowa apita muthalika alowa mboma zimenezo sitikuziva pano sitinamvepo akunyoza MCP kuti MCP chani chipani chakupha cha magazi osapanga chonchi ayi sitikumamva zimenezo zomwe zikutanthauza zonena kuti so far so good zili bwino keep it up Brian Banda. Nkhani amene tikufuna noti tikamba apa ndimeso atibweretsera nkhani imeneyi ndiyokhudzana ndi neo-colonialism ngati munamvapo enanu amene munapita ku skulu ndithu ukaphunzira ukafika uko chakutsogolo kuti maphunziro anu neo-colonialism kapena kunena kuti no new colonialism pachichewapo tunde kuti utsamunda watsopano ndi utsamunda omwe uja komano ukuchitika mwatsopano. Awa aku China ambassador komanso ndi kuti Brian Banda akamba ndithu zabwino komano pansi pa zonsezi tisachitenso kupanga beat around the bush ya China akamabwera kuno anthu ochoka kunja akamabwera kuno kaya ndi ma France anthu aku France akupita ku Kenya kukakapanga maubale kumeneko si maubale ya imene iyi ndikufuna kuti kubweretsa utsamunda mwatsopano akanena kuti tabwera ndife atsamunda tiyathamangitsa komano akabwera noti yayi tipange zotere tupatchane ka ndalama aka inu tapangani chonchi mathanyulawo tapangani chonchi inunso imeneyi ndi colonialism koma ikubwera no mukachigoba kena kake koma khangati akutithandiza ifeyo anthu aku Africa kuthandiza anthu achifirika sikuwathandiza ya akatero ife basi tiyambe no kumaona koma amenewo ndi otsogolawo China mulemekezeke chifukwa chonena kuti muwatithandiza ndi ngongole yotere ayi inunso mumachita bwino zinthu zanuzo khalidwera amathanyula mukunenale mwina tingaganize zonena kuti tichotse malamulo amene amatha kumamanga anthu ochita zimene zili kuti mutithandize mwayiona imeneyo ndiye new colonialism utsamunda watsopano omwe ukubwera ukumabwera ndi zinthu tokopa chonchi ndipo akamafotokoza nkumamveka chonchi deep down tizidziwa zimenezo amalawi ndipo no ngati anthu aku Africa tiye tikhale osamala ifwa chani utsamunda umenewu udapezeka udalanga makolo athu anthu adazunzika kwambiri ndi utsamunda umenewu ndi ankachita janala ku Britain kuno analako Britain anthu aku Britain uko panopa kubwera China ndete ndisamaleni kuma kutsogolo kuno sitikufuna tidzamve zonena kuti China yamba tsopano kulanda no Malawi chani ndife basi nkukhala no basi nkumano yes bwana
careful zimaprogramuzo musankhe bwinobwino kumeneko zokhazokha zimene zingathe kutipindulira ngati mmene kunenera za maphunzirozo zimenezozo zonera ana aziphunzira zinthu zoti practical zogwirika zoti akachoka ku sukulu ali standard 8 akamaliza akhoza kukagwira ntchito ina yake koma akapanga zina zake ankupala matabwa kayankudani koma nkumachita bwino zimenezozo ziziulutsidwa komano zonena kuti ayambe tsopano kumayamba kumati sintha maganizono kumati panga manipulate zimenezo ndi ayi kumenekoko do the right thing there a Brian Banda do the right thing sirufuna zonena kuti colonialism ibwere kunoko adzatsamunda kena kwayambe nukuyamba kuti matisokoneza mitu zimenezo ayi imene ndi new colonialism imene iyi tizinena chilungamo don't beat around the bush my guys wake up mukuona zomwe zikuchitika ndi zimezi tiphunzirepo zomwe zingathe kukhala zabwinozo koma zimene tiudzo zoti zinzosokoneza zimene zoti zibule uko kuzibulabula basi nkuzitaya uko mwina mwake zingathandizeru kuti tisasokonekere akuti